Ged nach eil mòran Gàidhlig air fhàgail ann an Inbhir Mhoireasdan an-dràsta, bha beagan mun cuairt orm nuair a bha mi beag. Tha cuimhne agam gun robh Gàidhlig aig mo nàbaidhean agus bhithinn a' dol a-null gun taigh aca airson cèilidh orra agus bhiodh iad ag ràdh, "Ciamar a tha sibh?" Agus sin fear de na chiad abairtean a dh'ionnsaich mi sa Ghàidhlig. Cha d' fhuair mi cothrom eile Gàidhlig ionnsachadh gus an robh mi, 's dòcha, 14 nuair a bha clasaichean-oidhche a' dol aig an àrd-sgoil faisg orm. So chaidh mi an sin airson a dhà no trì mìosan agus bha sin gu math cuideachail. Thòisich mi ag obair air na cruinn-ola anns a' Chuan a Tuath nam fhicheadan, agus bhithinn a' toirt leabhraichean sa Ghàidhlig rium, rudan mar Teach Yourself Gaelic, stuth mar sin. Agus chaidh mi gu clasaichean-oidhche ann an Inbhir Nis cuideachd, ach air sgàth an obair agam, cha d' fhuair mi cothrom gam frithealadh fad na h-ùine. Cha robh an dòigh-beatha a bh' agam aig an àm sin a' dol le ionnsachadh Gàidhlig ann an clasaichean-oidhche idir. Bidh tòrr dhaoine a' smaoineachadh gur e cànan doirbh a th' anns a' Ghàidhlig. 'S dòcha air sgàth na gràmair, stuth mar sin. Ach chan eil mise a' smaoineachadh gu bheil e nas doirbhe na cànan sam bith eile. An rud a tha doirbh, 's e nach eil àite ann far a bheil e riatanach Gàidhlig a chleachdadh. Mar eisimpleir, ma tha thu ag ionnsachadh Fraingis, bidh thu a' dol dhan Fhraing agus nuair a tha thu an sin, tha e riatanach gum bi thu ga cleachdadh, ach leis a' Ghàidhlig, chan eil àite ann far a bheil e riatanach Gàidhlig a chleachdadh. Tha an roinn ann Beurla a chleachdadh an-còmhnaidh agus tha e gu math furasta tionndadh gu Beurla gu h-àraid airson neach-ionnsachaidh. Agus 's e sin an rud as toil leam mu dheidhinn ag ionnsachadh na Gàidhlig. A bharrachd air 100 bliadhna air ais, bha Gleann Moireasdan ainmeil airson na bàird a bh' ann. Ach 's e Gàidhlig a tha diofraichte bhon Ghàidhlig a th' ann mun cuairt an-dràsta, agus tha e nas doirbhe a thuigsinn, agus mar sin bu toil leam faighinn nas eòlaiche air an seòrsa de Ghàidhlig a th' aca an sin. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cudromach gu bheil thu eòlach air stuth a leithid sin air sgàth 's gu bheil pàirt mhòr den chultar againn an lùib anns a' bhàrd, anns a', dè chanadh tu, bàrdachd a th' againn, agus tha e dìreach cudromach gum bi thu eòlach air sin. Agus cuideachd, mar neach-ionnsachaidh, tha mi fhathast ag ionnsachadh na Gàidhlig agus chan eil mi buileach fileanta fhathast agus 's dòcha nach bi gu sìorraidh bràth, ach tha mi an-còmhnaidh ag ionnsachadh dìreach mar a tha tòrr dhaoine.